konsigi realiza es fera, nu tive kolaborason, pa possível, di parserus, komu Kuzinha ku Maria Júlia, nu tene li Asosiason Nos Saúdi, Encopac, Cafés Cabo Verde, Nutrisionistas Cláudio Carvalho. Então, tudu isu fazendo com ki nu oji nu konsigi realiza es fera. N gosta txeu di modi ki pesoas ta reaji li na kel fera di saúdi li. Pesoas tinha pergunta komu Maria Júlia batidu é saudável i kel gostu la é kuzê? Na Kabu Verdi nu ten ingredienti sufisienti i baratu, asesível ki nu pode faze un batidu. Txeu pesoas, pur izénplu, ta atxa ma batidu mi bota tudu kuza na litifikador, suma dja bu faze papa, ma bu ka ten ki ten ninhun base di konhisimentu. Mas é ka tudu verdadi, pamodi sénpri nu ten ki ten konhisimentu di ingridientis, di produtus, mo ki nu ta konbina, kal ki ta da ku kunpanheru. Batida di batiraba, eu fla suma, es koriji-m, es fla batida ba. Eu ben prende la na kuzinha ku Maria Júlia, kel otu baraka di nutrison la tene tudu splikason la. Nhos bai. Anemia tanbe é un duensa ki sta txeu na Kabu Verdi. Ten ingridientis, produtu mutu saborozu li na Kabu Verdi. Nu ten nos agrikultoris ki sta ta da-nu txeu produtus ki nu pode ser kriativu. É bon nu ser kriativu dentu di kuzinha. É un fera ki nos tudu nu debe apoia. Kamara debe apoia, pamodi se sidadi debe ten pesoas ekilibradu, pesoas ki sta konsienti sobri se saúdi, mas tanbe enprezas individual, prufisionais, pesoas tanbe ki kre ben pa se sidadi. Criada também já tá dando maçada. Bali, bali, mulher sativo, e toma um sumo, batiraba. Batida, batiraba, esperta sangue. Batida de Camoca, 75 anos ativo. Envelhecimento ativo, no meu. Undi undi é bom. Ah, e eu vou experimentar e batido de tia Maria Júlia hoje. Fazer guacha. Fazer que guacha, sabe ou não sabe? Guacha sabe? Boa, muito obrigada. Obrigada. Inpurtantísimu un fera di kel-li. Sandra Ramos, Clínica Fisios sta di parabéns. Y muitu obrigada Sandra ki N foi konvidada, bo ku bu ekipa. Si bu gosta di odja más vídiu di Na Kuzinha ku Maria Júlia, sima kel ki bu kaba di odja gósi li, favor sigi un di kes links li enbaxu.